Pamiarsa, nemonin rahina kasih sayang utawi Valentine's Day, krama pacang ngawigunayang hak pilihnyane ring pemilu ring warsa 2024. Generasi muda kaaptiang nenten golput tur sida ngawigunayang hak pilih anutin pikayunan. Pamiarsa, paletan pencoblosan ring pemilu serentak warsane mangkin sampun nampekin galah. Krama masyarakat Indonesia pacang ngawigunayang hak pilihnyane nemonin tanggal 14 Februari. Punika mawinan krama Baline kaaptiang sida ngawigunayang hak pilihnyane pinih becik tur mautsaha ngwetuang pemilu sane aman tur damai. Duaning pemilu serentak kamargiang nemonin Hari Kasih Sayang utawi Valentine's Day. Manggala Yowana Kabupaten Badung, Dokter Yoga nyarengang samian yowana Baline pamekas ring Kabupaten Badung mangdane mikelingin Hari Kasih Sayang ring TPS soang-soang malarapan milih capres cawapres wiadin caleg anutin pikayunan. Indike punika wantah pinaka cihna rasa tresna majeng Pulau Bali miwah bangsa Indonesia. Mengajak anak muda Bali, khususnya sekaa truna yang ada di Bali dan di Kabupaten Badung, untuk ikut merayakan Hari Valentine di TPS dengan cara memilih dengan hati nurani, menunjukkan rasa kasih sayang kita terhadap Pulau Bali yang kita cintai dan Indonesia. Anak muda, no golput. Ya, jadi harapan kita semua, saya kira seluruh masyarakat Bali mengharapkan pemilu yang damai, pemilu yang tertib, sehingga pariwisata kita bisa berjalan dengan baik, beriringan, bersamaan dengan dijalankan pemilu ini dan menghasilkan pemimpin-pemimpin yang berpihak untuk kita di Bali. Pinaka krama Bali, paiketan dane ngaptiang majeng pemimpin sane terpilih mangdane sida urati majeng Pulau Dewata. Kawentenan program-program ring pusat Provinsi Bali kaaptiang sida munggah dados prioritas utamannyane ring sektor pariwisata. Andika, Bali TV.